pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocanja at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. I love you, Lord, for your mercy never fail me all my days. Ate kami madan, nga kumabkablao po rin itong galmay sa kadatiyo amin nga pada-pada, awan ti balablabasan. Ya po'y tinagan niya po tayo ng Iso Kristo, kinti parabor na, kastalata, kumakan kadayon. Ti kalakaman ti tunggal maysa, nakapoy man, napigsaman, baknang, jen, aday jay, kuna tayo ka label iti kina rigatan ti panagbiag. Ali, mabati tayo lang tati apo, lalo ka na tayo nga nadurasan ng Ebanghelyo na antay nga paglikudan dito nga Ebanghelyo, antay nga pagsanudan dito nga Ebanghelyo. Si papambati, ti programa tayo nga sangbar. Atong galmay sa hantayo nga agpapiktar kuma. Nanya dagiti mapaspasamak itay ti lubong. Ta alaan tayo dagiti nga gagangay dalangin iti piyag ti maysa nga mamati. Ti Dios bendisyonan natin itong galmay sa manan kada tayo amin. Ti dati nga malam. Kumararag tayo. Nalangitan na Diyos, iti dati nga gundaway. Agyaman kami manan, ti dati nga kanitong, Heso nga inpalumos mo, ti biyang titong kalmaysa. Karunan na kadimot, kada kami nga dayta dito stasyon ti radyo, Heso nga usarang manan, nga mabalin, nga kasta, nga nanunumo nga instrumento. Nga mga po iti kinanumomi, si bibigbig kami ken ka, Apo, asikati mangipaay babang ti Santong Espiritu ento nagmanifestar manan iti daytoy nga estasyon ti radyo Dios mamati titong galmay sa kadagiti sasaom nga awaten na akluluan na iti biyag na tapno umaykin kwa na ti naan-anay nga panakawaya-waya tinagan mo Kristo Jesus idaton mi daytoy maramid iti dada kanito amen. Basahan talaga nga pagbit pa nun dati partner nga medyo atindog sa labasit tagraman mo dati komento na mulay din bagana. Godly PM kasang bars kunana. Kaya't nasawan at dain pulong dati asawa na. Wala dain baga dati asawa na kinkwana. Lalaki dati nangi baga kini darling na kat ni darling natin ang IPM kada tayo dito isang bar. Kunati asawa kadagiti mapalpaliiunan nga ikaskas taita dagiti matamaan tayo latang ang bakas kasaba iti Ebanghelyo. Bakas kasaba kastamoten kadagiti paspasamak iti simsimbahan unag ti kapilya kin anya pay man nga unag dayta ti pagdaydayawan nga naisagana nairanta no i-apply da kano when i-apply nila kay na ti basit nga muna maawatan na may papan iti hermeneutika o dayto yun ti delikado kakadwa kin career no dagiti agtugtugaw iti sa mga tayo ti kongregasyon tayo ko amuda basit nga usaren at da basit nga maawatan da may papan iti hermeneutics kuna tayo inta tayo nga bakas kasaba nga medyo agannan agalwan taos usaren da dito muna libro ti Samuel kapitulo 2 versikulo 12 aging gana ti 17 usaren da pa iti Matthew 21 verses 12 to 13. Usaren da pa iti umunang libro ti Corinto kapitulo 6 versikulo 19.
Ken di aramin chapter 17 verse 24 ken 25. Adda maawatak bindot da lakit di ko na. Naglawag asaan nga agtaeng ti Dios iti templo kay naramid ti tao. Word. Word nagpaypayso. Takunamot ngamin ni Pablo at ibagi tayo isot kayat na apagtimpluan, kayat ti apo apagtimpluan, no ti tao, pastikin na ti apo iti puso na uno at dan iti biyag na. Kas mabasa iti Revelation chapter 3 verse 20 nga mainumo iti daytoy libro ti umuna nga Korinto kapitulo 3 versikulo 16 ken 17. Talaga may sa ganaan na di kapagayan. Makaburimor na mutan na kita at traditions nga idor-doras lang tamot dahil inilidres iti kapilya. O, doon tayo apo ang mga kasabagin pa, pastor. Lalo ka naging protestante ang maunong ko na magtamaan tayo ba nito nga dahil grupo ti protestant. Ay, nauyong natin nga kapsata. Dispensasyon na dispensasyon. Ayakan. Awang mo't nagprogresuan. Agigyan na mo dahil dispensasyon ide. Kasi lang ko may ihemplo ko na. Idi nga agpaiso, kanunda iti unag ti templo, dagiti na idagdato na banbanag, ken apagkapulo, niya, nasantuan. Take note yung apagkapulo idi, nasantuan, do dagiti lang apagkapulo, nga aggapo, agtaon, ijay, hulilan, doon ijay, kanaan, inay kari. Dadya mo kapunto na dati kapagayang. Ngam itangay, no alagadan dispensasyon ti templo, itidaan atulan. Saan mutten adag iti nasantuan nga apagkapulo kindat-daton, dagiti malamlamot, masinsida, mainom iti unod ti kapilya, apagkakaanan. Dahito iti anti punpuntusan lang, nagbalik ka nun ka restaurado, tulad ti kapilya. Saan nga taa kamalin? Uno pagbasulan mo, detoy, pastor, si kaman ang dapat makikita mo, kasula kamalin kin madita. Ken no ibilang kumaita, huli, ti unag ti kapilya o matabaan tayo amin duyan kakadwa. Saan kat ngatan ang nagalas at panang saan kit ngatan ang naalas sa balon mo dati patalong ka ako. Sa balon to, saan kat ngatan ang nagalas at parang buya no iti unag ti kapilya kat pagbulalikan pa iti kakaan. So pagbulalikan pa iti kakaan. Dati ibilang laini ti Diyos Apo anasantuan at araon ket dagiti apit iti hulilan. Ayan, tamaan na mula dyan ba? Isuda dagiti nasantuan adaga, wano iti nasantuan adaga, libro ti Leviticus, kapitulo 27. Tuwan. Nung inayon ko di versikulo na, eksakto na ijay, versikulo 30 ti Leviticus chapter 27. Ngarod, ti kumakapilya itakot maipasin la pagidaydayawan iti Diyos. Saan apagpityastaan ti kapkaan? Agdagma si pareted apang sunhol ti kapilya, wano mailasin a lugar iti paraangan ti kapilya, nga pagkakaanan, pagsusosyalan, o no pagjajabingan dagiti Kristiyano nga agkum kuna akamkamon itileta nga kapilya. Sana po na, di darling na dayon ko na. Agyan kamila kinlakay ko ijay nalawag nga isuro ti
Biblia. Kasi di pa nang humble na iti magpangida na ito nga kakapagayam, ijay adda nga maawatan dakin, mapagpaliudan nga kaslamadi. Sa panisisyonan no pakabasulan, panisisyonan na kalalabi. Well, ijay naglamag munter, nagiti inusar tayo nga, inusar yung siya. So ako namin, thank you, kakapagayam. Nagyaman kami launay. Kumusta kayo amin nun? Di da binggat. Binggat o na binggat. Nya balag ako namin, yung mismo nga komentaryo yun, customer. Customer. Dispensation na, dispensation. Dapat na tayo dispensational chart na ang ako. Ibitin na nga dakal. Yung pinamot, nakita niya dispensation na ka. At datayon ti dispensation tatati paramo. Yeah. Kaya naman kasumpiyan na niya dispensation, dispensation. Ang talinaon da kariyay, panagilan daton, ijay daan nga tulang. Basta po ba dyan panangan, parang ito nagtitimplo, panangan da ito nagtitimplo, may palubos nga magandang agpasyo, hindi nga puro na santuan, tanda hindi nga taraon. Tatangaminan ka sa balin. So magdadwala nga puntos tayo dito nga nakita kay kanteti kabrunaan na. No, agtuloy nga ron nagiti pagkapulo, na ito hindi komento, kuno suplemento. No, agtuloy nga ron nagiti pagkapulo, may poon iti unang, iti kapilya, asaan ana ituding kapkapulo ana santuan, di ka nagtuloy kumatatak, ituloy tayo mo nga ipan, haanin nga kapkapulo nagyay nga nasantuan. Ya? Iti sabali nga ron nga bangir, no pagtutuluyan, nagiti liliders iti kapilya, paituloy yung mat, gamin bro, paituloy yung mat nga ron, kiniapo pastor nga isot inkay paglalanglangan dagita nga daton kinkapkapulo nga nasantuan, mabalin nga oray kada Domingo, kada tapos di bulan, agridwa di bulan, tinawag. Ingkay mo lang kanin ijay nga ro. Tapno, dajay ti sistema, itidaan nga tulang. Apay, natatan nga all tithes belong to the pastor. Wrong. Wala, tapno saan nga po nakadiya nga bukbukunan ni pastor. Dagita nga pagkapulo. Ya, kasday, kakapagaya ba? May kadwa. Kuna idi nga po Jesus mismo daytoy, very specific very, very specific. Ti balay ko managan to balay ti kararag. Ha? Ti balay ko managan to balay ti kararag. Timot niya min ikas-kas tatay nga paisutatan kan kuna pagkakararagan. Ngayon ito na ko pagdadjamingan. Ito na ko pagpipinungkawan. Ito na ko pagkakaanan. Ganyan to na kita, day nga makmakan. Ya, so gusto niya kinunam ko pagayam, kinunayong video adan sa alas na alas, bintot sa. Ya, saan panganan, di balay ti Apo, anya pagdadjamingan. Ni Apo Jesus, kaya nga kung kanayon kumakit, di maguguguran, unod ti kapilya, uno simbahan. Kasi jay, kahit nasawon, nadalos ko mausar ko iti naimbag lang nga banbanan. No pa naimbag, di pa nagkakaan ng basta na alas kami nga paiso ang i-channel na di unod ti simbaanan yun, unod ti kapilya, Allah, diyan mo lang pagkakatawaan, pagpipinugsuan, diyan yabay diyan nga kanunan, nandiyan na may buyag diyan, ya? So hamot nga naimbag nga paiso, so oh, mayat man, dito yung rubat yung kakapagayang dita bigat. Mayat. Taorin ni Muhammad Isaias, kapitulo 56, versikulo 7, kuna na mutlaan na talaga. Ti balay ko, managanan to, ti balay ti kararag. Naipatulad ko yun. Na mula matadaan na yung templo. Ti balay tatati apon, karoon na nakin din natin ibiyan kayo na mapagkay ko may literal na tatat at baging ibiyan kayo tatat saanan nga na yung building ipagyanan ng tiyapo kasi di kumamulang di pa na o sa akin pa na
obligar na tatati bagi tayo kadang swami nga na subbot na salakan iti darat gapon ti darat iti sabali abagir gapo iti dispensation parabor itan kun tayo tunggal tao ang nangawatin sagot pan na kasalakan gapon pamati iti anak ti Diyos Ephesians chapter 2 verse 8 ulitin tayo kastamat nga danyay panagkunan na ti libro ti Corinto sika ti templo ti Dios ket ti Espiritu Santo ti Dios agtaeng kinka isu kayat na nadalos ka pantayon ti personal di pagita yon ti puso tayo maguguguran tayo uma iti daw 1 Corinthians chapter 3 verse 16 saan ang tikapilya ti pakaguguran di kadang iti sursuro ni Kristo kin may sa ama ng isalakan ayo iso tutukan tayo data dahil subject tayo may papan iti salvation soteriology tapno pasut dadag ito nga buraang tayo kas aramin ti na isalakan rin iti panawag ti parabor ni ako tayo nga Hesus Kristo masalakan kat mapakawan tayo kuma ang konfisar tayo kinkwa na karigay kamali nga saan tayo nga nabasbasa ng paiso kinapalpaliim kat agyaman tayo tinadi kapagayan na tubo iti binggan tapno inriing na dahito thank you bagay partner. When Pastor, giyaman tayo manen iti gundaway tayo nga mangitultuloy kadag iti nairugrugi tayo nga adal may papan iti panangisalakan ti Dios iti sangalubungan. Yes. Ket naimpan nga malamiyo gagayeng panarapsat ay kablao ko tinapatinganagan na po tayo nga Hesus Kristo kata tayo. Amin. Iti na pa na Domingo gagayam nga narapsat apan tayo intuloy nga inadal dagiti banbanag nga naig iti panagungar na po tayo nga Hesus Kristo. Ket natalantan tayo dagiti banbanag pamaneknek iti palagungar ni Kristo, the proofs of Christ's resurrection. May isa ka gito ket ti awan nagyan atanem. Yeah. Ken uray pay dagiti pagan-anay iti unig ti tanem, idi nga pinasyar dagiti adalan ket nakita da nga ti lupot wenno ti tela nga balkot iti bagi na po tayo nga Hesus Kristo idi nga naitanem ket nasarakan da nga naurnos saan nga naguso-guso tano kuma tinakaw adda nang takaw iti bagi ni Kristo ket naguso-guso kuma dagiti lupot wenno tela ngem ket di kunati binasa tayo nga naidiso iti maysa nga paset ti tanem tinaurnos na kupin lupot. Dado tinakaw partner agap apurada. Agap apurada kuma pastor. Ken adupay gagayem ka nakalabsat ti pamaneknek nga nagungar na po tayo nga Hesus Kristo. Ket iti nga malem mapantayo sunsunen dayto nga adal ket mapantayo iti panangiparang kadag iti resulta wenno benepisyo ti panagungar ni Kristo. The results or benefits of the resurrection of Christ. Agyaman kami Apo Dios iti gundaway mi manen nga manggandat nga mangadal kadag iti sasaom. Mamati kami pay Apo nga awan iti kabailan mi nga mangawat kadag itoy nga kinapudno nawan iti pananglawag ti Espiritu Santo kadag iti panpanunot mi Apo Dios ken uray pay kadag iti amin nga agdengeg dawaten mi kati nga
luktam, dagiti panakaawat mi Apo Diyos, kadagiti sasaom, tapno iti kasta, maawatan mi, amin kami, kung urepay kadagiti kakabsat, ngagdengeg, tapno iti kasta, maamiris mi kuma, maipateg mi kuma, daytoy, nga pasamak, urepay, iti panagungar mo, Apo Jesus. Daytoy iti dawatan mi, may kapoy tinagan mo, amen. Timay sa a resulta o ni benepisyo ti panagungar ni Kristo, gagayem ka nakapsat, ket ti panagungar ni Kristo, inted na tinatibker a pundasyon ti pamati. Ijay umuna Pedro, Kapitulo 1, versikulo 21, kastoy ti mabasa, agapu ken kuana, mamati kayo iti Diyos, dahiti ken kuana, ket iso ni Kristo. Na magungar ken kuana, dahiti ken kuana ket ni Kristo, karagi tinatay. Ket iso inikan na ti dayag, tapno ti pamati ken inanamayo, at data kuma iti Diyos. Daytoy kinapudno kakabsat, kakunana ditoy, gapu ken na Kristo, gapu ken na po Jesus, mamati kayo iti Diyos. Ana magungar ken kuana, kadagiti tinatay. Ti Diyos, gapu iti panakabalin na, ken paset iti plano kan panggep na, nganuman pay, ti anak na nga bugbugtong, ket agtulnog, amapani di cross, tapno iti kasta bayadan na, ti basol, ti tao nga saan na kabailan, nga ikaro ken bayadan, karaman, iti daytoy nga plano, panggep ti Diyos, nga saan ngagtalinaed, ti anak ti Diyos, iti tanem, no diket, babaen iti panlakabalin ti Diyos, agungar, manipod, karagiti natay. Ti Diyos pinaneknekan na nga dapan nakabalin na mamagungar karagiti natay. Ket uray pa, iti Roma 1:4 kastoy ti mabasa, kagayem ka nakalapsat. Iso na ipakita nga anak ti Diyos, gapu iti panlakabalin na, amayanurot iti Espiritu ti Kinasanto, gapu iti panagungar na karagiti natay. Na Jesucristo nga apu tayo. Pasahat man iti English, kagayam kan kalapsat, dahito umuna nga, paset dahito nga versikulo. Punana iti English, and declared to be the Son of God. Naideklara nga ni Kristo ket anak ti Diyos. Kunak idi, at duwa nga awag ti Biblia, kinaputay yung Jesucristo, anak ti Diyos, ken anak ti tao. Dito'y nga, dito'y nga kinapudno kakabsat, mailasin tayo, nga, saan nga basta-basta nga inawagan ti Biblia, naputay nga sa Kristo, nga anak ti Diyos, no tao laing isuna. Ta inawagan met laing ti Biblia, na po Jesus, nga anak ti tao. When, ta, ti kinapudno, ni Kristo nga kunana ti Biblia nga Diyos nga nagtao, ket naawagan pa iti anak ti Diyos, mabalin aya nga ti tao ket maawagan iti anak ti Diyos. Ijay espesipiko nga kay papanan, tangay inawagan met ti Biblia na po tayo ng Jesucristo, ang anak ti tao, when anak ti tao, tanay anak, naipas ngay manipot iti berhen, nga kas tao, ngem ijay banag nga kunana, nga anak ti Diyos, no, lagi makin anak ket Diyos, tingarod, luwi ka na, lagi anak na Diyos. Iso nga, saan nga mabalin nga kunatayo nga tao laeng na po tayo nga Hesukristo.
Babaen iti panagungar na karagiti natay, saan akas iti gagangay a tao, numatay, ket agtali na edmetlaing iti tanem, na po tayo ng Yesu Kristo. Tara ito'y gagayem kan karabsat, iti maamuan tayo. Nga iti amin nga relihiyon, iti entero nga lubong, tibigbigbigan da nga Diyos, ket natay, awan tinagtali na ed nga, nabiyag. Ngem tinakay dumaan ti Diyos ti Kristyanismo gagayem kan rapsat. Natay ngem saan nga nagtalinaed anatay nagungar na po tayo nga Heso Kristo. At adwa pagilasinan na dinawat na iti Hudyo ken ni Jesus may papan iti ibagpagana apan nagungar. Iti Matthew 12:38-40 idindad duma kadagiti iskriba ken fariseo simong batta ken kuana kon kunada manursuro kayat mi makita ti maysa a pagilasinan nga agdapuken ka ngem isu simong bat ket kinunana kadakwada ti maysa ka pututan na dakes ken manlakib abig dumawat ti maysa a pagilasinan ngem awan to ti pagilasinan na maited ken kuana no di ti pagilasinan ni Jonas amamadto. Tano ka sa no ti panagyan ni Jonas iti tiyan ti balyena iti tallong aldaw ken tallo rabii. Kasta ti panagyan to ti anak ti tao iti puso ti taga iti tallo ngaldaw ken tallo a rabii. Ken uray pa iti Juan 2:18 agingana ti 22. Dagiti Hudyo nga rod simong badda ket kinunada ken kuana. Anya ti pagilasinan nga ipakitam kada kami idinto nga ramiden dagitoy simong bat ni Jesus ket kinunana kadakwada rebbaen nyo daytoy templo ket iti uneg ti tallong aldaw bangunek to kinunana nga rod dagiti Hudyo upat apulo ket innem atawen ti pan nakabangon daytoy a templo ket sika bangunem to iti tallong aldaw. Ngem iso nagsao iti may papan ti templo ti bagina. Idi nga rod nagungar kadagiti natay dagiti adalan na nalagip da as sinauna daytoy ket namati da kadagiti sursurat ken ti sao nga insao ni Jesus. Naglawag gagayan ken rapsat nga po Jesus mismo inunaan na ngayon baga ket nang tetpay ti pagilasinan ijay panagungar na. Iso nga daytoy nga adda nga mabasa iti Biblia kada tayo nga namati gagayan ka na rapsat daytoy kuma iti mangted iti natibker nga pamaniknek kada tayo nga ni Kristo ket nagungar saan nga nagtalinhayan iti tanem. May kadwa nitoy ti panagungar ni Kristo inted na tinamnama ti pannakapakawan ti basol. Kas mabasa ijay Roma 10:9 agsipud ta na ipudnom babaen ti panagsao ani Jesus isu ti Apo ket patsem iti pusom at ti Dios pinagungar na kadagiti natay maisalakan kanto. Dito'y kagayem ka narapsat, naggado, naguneg, dagiti na ilagom nga kinapudno. Nga no, kunana dito'y nga, no ipudno ti may isang tao, babaen, iti panagsao, ani Jesus, isu ti Apo. Anya tiket na sa uwan ti Apo, Master. Ti konteksto ti Master when no Lord, idi kagayem ka narapsat, ket ginatang ti maysa nga master dayjay tagabo ket dayjay tagabo nagbalin nga apo na dayjay nga nanggatang ken kuana gapu nga rod ta ginatang na tayo ni Kristo babaen iti napateg nga dara na isu nga nagbalin nga apo kada tayo kakabsat ket patsyen iti puso ati Dios pinagungar na kadagiti natay maisalakan kanto daytoy iti maysa nga kasapulan apatsyen ken kupikupan iti maysa nga kunkuna nga namati
nga dayjay mangisalakan manubot na ket saan nga nagtalenad nga natay no diket babaen iti panakabalin ti Dios nagungar kalpasan iti talong aldaw kalagom daytoy iti ebanghelyo nga masapol nga patyan iti maysa nga tao tapno maisalakan umuna dayjay panangipaduyakyak panangipudno babaen iti bibig panangaklon nga ni Jesus ket Apo isu iti master tayo isu iti ranggatang kada tayo ket patyen tayo met nga numan pay natay tapno dayay daran na ket nagsayasay tapno maisalak pakawan na iti paspasol tayo kastamet kalagom iti ebanghelyo kunana ditoy kalpasan nga ramidan ti tao dayjay palangipudno ken panamati babaen iti puso may salakan ti tao. Dahil pa lang ti adaw tayo manen iti radyo nga malem kaputawan manen to oras tayo itultulit ito palubos ti Apo iti marsaron nga gundamay nga sunsunen nga ilawlawag ti kinapateg ti panagungar na putay ng Jesucristo gagayam ka nalapsat gapungarod taray ti panagungar na ket nagpateg iti pamati tayo akas nangawat iti parabor na taray iti panagungar ni Kristo iso ti pamaneknek nga saan nga nagbalaygi isuna nagbalaygi ti patay ken kuana ngem pinarmek na ti patay tapno iti kasta may pakita nga addapan nakabalin na uray pay ti Dios nga mamagungar tumet kadagiti amin nga mamati ken ni Kristo. Daytoy ti adal tayo iti daytoy nga malem, daytoy manantigayem ken kabsatyo Nelson halunahan pagpakada manen. Yaman tayo manandiapo, tiday tang mensahe na para ti tunggal marsay ti daytoy nga malam na malakadi nga adda inaramid na nga sabali manan nga adal kin sursuro iti biag tayo kas mamati iti Dios. Kunaday mananti panagyaman gapo kini engineer Larana iti television control no radio control sorry iti television control ni Sir John Vincent kadwa tayo nga makitagdaga iti dati nga programa wano ang runan nagindi nga sudating katinag ay tayo iti dati nga programa dagiti sponsors tayo manipod Hawaii Santa Lucia, baknutan daw yun. Nagpinpinsan kami nga agkun ko na. Ti Diyos kinti parabor na. Ugdas manan para itibiyag ditunggal may sa baya pon Diyos. Ayan.